Tuhan yang mahita. Asi di roha madihamu doh dami nasian di mata doh nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita saduhuna hatani di bata dihita imana tersura di tulu Musa mindu sapusia ayat sia satu ayat 10 sono mahatani di bata. Molo digotil hamu perbuih di tanomuna dan jadi sudah gotilomu duru ni haumamu jala dan jadi jeputomuna namar pisik-pisik di panabiamuna perbuih ni hau anggurmu pedang sudah gotilomu jala unang pola papungu pungu perbuih namar pisik-pisik di porla anggurmu ko pasobommu di halak napugus doh di halak dagan ayahu do jahuba di batamunai dan jadi hamu manakko jala dan jadi hamu mergabus jala dan jadi hamu masih pototoang jala dan jadi hamu manolon natutu marhiti-hiti guarhu asa unang marlea bahinomu guarni di batam ay ahudo jahuba dan jadi rupamu dongamu manang dogoom ugasan jala dan jadi pugum upani halak panguda hola sahat rodi manugut dan jadi buramu halak nanengel jala dan jadi bahinomu pertutukan di jodoh ni halak nama pitung ikon habiaramu di batam ay aku do jakuba dan jadi papiolomu uhum di paruhuman dan jadi hamu marnilai dabuhi panihara na pugus pasangap hara nasangap ikum marhiti siak kategorat uhum mamudongamu dan jadi humangalak manaruh kata makkata dongamu sabangso jala dan jadi huhehe maridangi dopak mudar ni dongamu ayahu do jakuba dan jadi hosomamu dongamu di bagasar roham alai ikon masih paingot ho tudongamu asa unang manesa dusa ho alani ipanang dan jadi balasonomu nacahat jala dan jadi marsuni-suni roham tu anak ni bangsom ikon haholongamu dongamu jolmam songod dirim ay ahudo jahubah ido sahakna dihamu donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus ia turpu tahun manaringoti taringot tu holong di rohang ima holong tu diriniba holong tu donga colma terlumulma holong tu di bata memang gudang do taringot tu puda molo ditaringoti taringot tu holongon alai adong masada ima taringot tu holong naseni koranna ima holong budat ado molo idok rupani tu keluarga manang dingol jolma holong budak damatai holong budak duinin rupani namar lapatan do horong budati anak adong sada budak namar nida dik kena terdampar tu darat ala ni gelombang ni laut jadi terdampar ma dikke si lauti di ida budak masih dulu dungi asi marohani budati marnida dik kena terdampare di asini rohani dikki budati di holong na marnida dikki dibuang badikki tu dulu uhut ma di haul-haul di kidibuan tu dolok-dolok dia mau kadongan di ujungna mate mediki hidup beneguari holong budat apisa sitongna ikut di padua donat tu aiki ala ni holong ni budati di haul-haul dibuat tu dolok-dolok tapi gabi mate lapatan na nunga gudang holong budat di partikenon Syara ditegor guru akayanakon ala marisap lagabi deduhut Tuhan ngamagai mangam ala gajang akau ipasikola ala didok dipakas ala dipakas ka guruna
buidu gabi didok pelanggaran bahkan kekerasan. Ala ditegor ala marisak ima, termasuk ala manako itegor. Buidu naing gabi sedapini natorasna diapini, nang diapini akka natorasna HP, nunga gabi lilu jala nunga gabi mate, idu benne kuari holong bodat. Alani dia makadonga saha porsia ni do natida di buku tulumu sabidu sapulsia ayat sia 1 ayat 10 luon. I manakkaningani hata haholongon. Ala nunga sejuk tabigi hata haholongonon. Do tahatahon. Alai naing ma taulahon. Ido benna taida nang di bagasan rupukope holongido inti nirohani jolma. Jana ido kepribadian. Jana ido nani igil tupukon maka holongido jolma. Maka holongi di bata ido sada pareta sada pamusatan ni pati ni di bata. Jadi maka holongi di bata dus maka holongi do jolma. Songoni do nang maka holongi musuh maka holongi nang natinopani di bata ido gak bisa ada unok di truputon. Alani di paingok ma sada singot-singot na luar biasa. Iko kaholongamu dongam jolma songo dirim. Asara kolan sada teori buidu halak di pertikyanon menjabarkan pengertian tarengok tu arti ni holong. Bahkan maka holongi dongan budi patorang-torang maha kaholongimu suruh akka maka holongi dewata. Alai ketika tu dirina, ketika dipraktekkan budak kalak nasubui mengulahun secara keseluruhan. Nunga gudang maingon natidang di keluarga akan namar-hamarangi nasiga nama simuduan bahkan nama si hosoman. Agudang taida rumah tangga nasiga. Agudang taida nang dihuria nang di kapar sahutan bahkan di tonga-tonga ni portibion ima petruhon naung lamngali holongi. Jalawu itu terjalo hita jala di pertikyanon alani akka kemajuan di teknologi. Gali hurang do roha akka nama si holongan di tonga-tonga ni ima halak na hui dokonotta di pertikyanon gebidang be urang mangodolhun ahado lapatannya holongi. Alani dia makadonga saha porsia di buku tulumu saon. Ala se dutaguari drupani ima songon buku kita imamat manang Levitikus imanagirana ulau ni habalimon. Di ulau kamalimonon imanaknya ni dodol kodo di truputon taringok tu itika hidup manang taringok tu na mangaruti patik ni debata ima holong dampak hatarida ni tindakan ni didok di buku tulumu son ima songo dia do kita laho batuluhon arti ni holongi. Namar lapatan be ikon ha holongatta dongata songo berita ha holongatta jahuba songo kataridan ni ima nakaringani gabi patar di bagasan pakokopo sada paretta ni debata. Idu benna na perjulu ke berengota ima holongi marpanarihon. Idu sada lapatan ni holongi. Jadi mulo tidak di ayat sia 1 ayat 10 marpanarihon do holongi. Lapatan nahame mulo marperubui tanota dan sudi buat dan sudi jepulun akan namar pisikani dia kepenabiani perubui ni hau anggurtai akka emetai dak sesudi akan namar pisikani alai kota pasobuli tu halak napugus manang halak dagang. Jadi ima naginoranna marpanarihon. Siap buku ni nataulei dang sesudi buatun. Tadi konot tadi bahin dia kana pugus, dia kana somaramana somarina. Asa mangun na siya, asarong mangan siya naka lumini nataulei. Hidup benar ikut tahu di sudi. Jadi dang bui holak kita menikmati hasil nataula. Dang bui kita maroh hadiri pelit. Bahkan nakapangula pe apalagi mah pengusaha apalagi akka pegawai negeri apalagi mah termasuk akka basa-basa nuli lebata ikubudu pakai ima gawi taruli halak na asing nang dia kaparminotoan
nang songoni diakka hasil ni hauma nang hasil ni perkarijuan parmino to pesongoni molo guru hita kubui nang kagurot taidak ko sesudi ima na taajari ko mancalo honor na hita alay bui do marhite taajari na sida baik melalui privat na gratis di sekolah di gereja manang di pinabui tapatupa ido dalata ima nakaningani berbagi manarihon holong ni rohe dakola di hasil tani alai diakka talenta diakka karunia bui do taajari ima nang tapasob berupani na oto ilam oto alai kolam taarahkan gabi taajari asalam merbisu ido hata nakengani marpanarihon. Na pedua hun di ayat 10 salah satu ayat 10 tuli diorado hita ima songon na dipatiki dipatik na pasia do pasal puluhoni ada sidang boy makkaliang unang nihaliang unang menginginkan harta orang lain lapatan na disi ama di makkadongan ido na teida dison hasisi gani akka jolmai akka namar hamarangi nang akka natinopani debata hasisi gena ima makkaliangi menginginkan harta orang lain termasuk do rupani nama kaliangi boy do holad di idan manang dibereng artani dongan na senang dibuat bahkan nama kaliangi ala dibereng istri dongan na bagak turnai dijonohi naing asing-asing rupani ima nagawi manegai akka parsoran na manegai nang dihubungat tarungat tajolma bakat tu dibata termasuk do makkaliangi ima na subagiat mengambil yang bukan hak kita korupsi nepotisme kolusi songon lapatan na nabui dunai kalak naing na subagian na ditakko balagi naing dipertikan gurang dana bantuan yang diambil yang bukan haknya bahkan bantuan desa gudang dipertikan hidup baina udah kalak naing tersangka alanya mengambil yang bukan haknya ima rohana makkaliangi hidup baina dipatakas hatani di batahan kita. Jadi apala bagas do didok di sini ay sepuluh saya dan jadi humanako dan jadi humargaus dan jadi huma sipatotuan dan jadi huma nolon dan jadi ho nakagani ima mangarupa. Jadi termasuk merupani noingon nama jamotton kurang noy merazale dan non tidak diakka nama nako wong ima ngulu nama kalian. Na betuluhon na manarik tayo di ayat 10-15 asa unang mardikadik kolongi ay termasuk doholong na mardikadik denido mabayang gabi lem batu wakahagauron bakko perdikano juk di manigay hasadaon dik pungo pesongon ido mo serong na mardikadikan gabi di patubu perbulak-bulaton nang disudiri bahkan arong dosone merasa akka nang akka naposoni di bata yaka pungo-pungan ditong adma ben punguan di tonga-tonga ni punguan edo kacik na ngadong punguan ni tong musyarang punguan ni ima manigay hasada patu perbulak-bulak to me di tonga-tonga ni akka punguan jadi dang lomorohan di mata hati songoni ay mardikad-dikad bi merasa ala kana mora merasa no bisu no pister naman perasaan-perasaan na songoni patuluhon ima nakanya ni akka na mardikad-dikan patuluhon hasisi gadi ido benna taida di buku tanah bedi akka namar dikadikani namaniga persoalan taida ma judul si Ishak dohot si Rebekka si Ishak namar dikat tu si Esau si Rebekka namar dikat tu si Jakob gabi manako gabi batu penipuan gabi mardikadikani nakanya ni gabi buido ima batu persoalan termasuk si Joseph namar dikat do si Joseph ibain amanah si Jakob gabringa mereka itu akka hanggina jadi hidup benna dang di halo mohon debata hidup benna akani unang ma si idabuhi unang ma berdikadikan asa dohonot tama unang ma adong dia kangudu na merdikani gabi bui betu wakka persoalan hidup benna do di halak batak nang macano Kristus unang benong be masa dihita sida buhi apalagi dia keadat karena mardongat tu olo si pata mo lo tar pejabat apalah hami dope todong nami di anggikku di pulakku di ommanatusan addo pe hami sono dope alai molo dangarong manang nagabi pugus do tapi apalah laki dope ado ngado hami tu sih inna marapani hidup benedo
ihalak bata adat adong diiba adong todong. Adat adong diiba adong todong. Ida unang maalinang masone te holan lawak me. Asa unang gabi patubaka persoalan. Na perpuri makka damang do dainang baunang ma murah-murah ita tardimas dohot makkosomi. Hidup benedok nakngani unang sialak panaruhon. Gudang do hitaon sialak panaruhon imadaida hatlak kata dihita di daun. Api nga sudi maboto alay dok holak kata dihita tu sudiri pabua alay sedok holak kita na dua botol daida. Hidup benedok kon unang sialak panaruhon ko na juta kita sialak panaruhon jala tayo ma hidup patu baka persoalan ni. Molo tadok rupani di baga 10 tahun termasuk do akka sikap mabarbar akka pemit akka namanigay persoalan ido hala na mana sialak banaruhon na parwarwahon termasuk menakangani akka rimas ido benedok Tuhan Yesus asa unang nian murahita di akka rimas jalan unang murahita makkosomi ido benedok di Lukas onom ayat 23 halongi hamu musumuna dadingga mabekamu tuak kana makkosomi hamu lapatanna di si ima asa holong do seta patujulu manaluhon hajahaton marhite holong do pabainan nadinggan alanima di takka na porsia di ikillo 10 tahun mentotong mahita dapat tuluhon song halak na porsia hitam angulu mahita di bagasak kolongi. Amin. Mulia tema ali Tuhan dewata marhiti hatam nabadi. Amin.